Olaing'urani lang le Mpiris TV, yiolo ajo kitabautua emurua yioloti enaa ene Sairashe, mahali Kiswahili iliishia. Yiolo naadii ajo kietuo aitoki abol ina sipitali natii ena murua yioloti enaa ene Sairashe tewuaso oonkidong'i. Ore naa naata intomonok naa ninche inkitarrini ena sipitali yioloti enaa ene Sairashe terubata nikijo ene maternity arashu esiai enkitoiore. Aisho naaji metang'asa aliki iyiok ajo kenong'ae ninche kuna taata nikiata tenkitesheni. Mama, karibu oleng atua enkitesheni. Ashe oleng. Kaibung'aki ake ele. Kara nanu Leng'usur, natii sinanu enewueji aasisho enaa enkaitoyioni ena sipitali esarrashi duo nataboloki, neeku kara endakitari, kaitamanari oshiake, nisul naa taata anyaaka alotu atum ewueji naikaja. Neeku ore intomonok naajing aji te Sairashe naa iyie ipoti. Naa kaji Raeli nara eno Leng'usur. Neeku nanu oshi enkaitoyioni sapuk naitamanari tenewueji nikisumisho sii iyiook amu ekira intomonok noonkaik. Esipa. Ee. Neeku iyasiyasa oshiake ata eton meetae sipitali naa intae naas ina Naa siai. iyiook oshiake naas ina siai tenewueji. Ee. Nemaanyaki naa ayia ena nkae mama, mama ekiji iyie ng'ae toonkarn? Kaaji Raeli nara eno Lempaira nanyor Olaitoriani. Nara naa enkaitoyioni musana saidi. Neeku aitoiwuo ninye nanu ena tomononi okulie ake naatii Ena natii ene Ena naitoisho natii ene taata. naitoisho taata. Nkaik ainei eimua neeku endakitari natonyorrayie. Nanyorrarro sii nanu tena ena ewueji e Sairrashie pii anyorrarro. Teneyai intomonok ore apa toorkulikae arin akeyie mayiolo 19 aja etii totii ena kop naawa nanu certificate enkitoyiore. Neeku kinchooki certificate ina siai. Aishooki apa certificate ina siai kake ore amu irmaasai naa oshiake naa kianyu duo certificate taata ng'ejuk. Neeku ore ena sipitali ang kira nkaretok oshiake toonkang'itie kintoiu inkera toormareita kipuo aitoi toosipitalini tenishori iyiook neeku kinyokita. Neeku ijito intae peeboloki intae sipitali, peeboloki intae nkopisini tene. Nkopisini ang maternity ang neeku teneponu ildakitarini loompukunot naapaasha naa iyiook inopeny emurua eponaa amu kiata oshiake ina retoto. Neeku piigeri duake sinche intae Neeku peigeri iyiook pii te sirkali mme peeku ekitii oriong sirkali ekitii atua amu ekira oshiake ildakitarini ooyiolo emurua ang tenena neeku naa enaang ina retoto. Ashe oleng mama, amaa iyie naa intomonok aja taata indipa aitoiu iyie anaa naa ninteru ina siai? Aitoiwuo taa intomonok kumok nanu oleng amu kaitamanari oshiake tena murua ang. Najoki naa ninye orgavanai taata eewuo enewueji pee eponiki iyiook esiai nitoki naa aiger iyiook mataa permanent tenyoo tena siai e sirkali. Nikitejo ashe. Nishori sinche intae payslip? Pii, nishori sininye payslip. Niasishosho tena sipitali. Nikiasisho tena sipitali e Saraishe.